Aiò, Ninetta, spiccemici chì pà u prete, ci vole à fà. Ah, aspetta un pocu. Iè, ma u prete pà l'altare. Iè, ma chì bella ghjurnata chì hè, oh, chì no semu... Noi semu, Ninetta, femu taglia è cosgi, mì, hè vera, aiò, spiccemici. Ma aspetta micca un annu, và, pà fà, eh? Quantu possu fà l'affare. È po mi porti à spassighjà un pocu è à vede ste ripetizioni, iè, tata Rucconi. È aghju da dì à Petru di purtà ti incù noi. Iè. Ghjà, ma ci emu à fà propiu, chì sapemu, una bella squadra, nò? Po eiu mettu à Rucconi cum'è tengu capra, aspittemi chì u prete aspetta, Ninetta, aiò. Iè, u prete ùn ci vole micca lascià aspittà, eh. Oh, Ninetta, cosa hè sta? Ùn hè più a to caffittiera di caffè? Eh nò, hè a caffittiera di Clunet. Clunet? Iè, Georges. Madonna, cos'hè? Ma facciu u caffè cusì, avà tù. Oh, avà, ma... Ma eiu u facciu sempre cù a calzetta. Ah, iè, ci hè troppu tempu, ci vole troppu tempu. Oh, ma tù sì muderna, mì. Oh, Madonna mia, ma sò più giovana. Nò, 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 sò... Sì più vechja chè mè, tù, iè. Iè, hai vistu? Uh, chì bellu biscottu. Ah? Andemu à beie u nostru caffè. Iè, và bè, andemu à cuntà un'altra. Allez, andemu.